asa anggiat sahat saluhutna pangiduan nami lumobima naung tabba bilang-bilang di tonga-tonga ni keluarga nami di opas partikianon asa anggiat manangi amata debata bedamang jo godang ni amana dot boruna. Jalo pasu-pasu perdunga saripeon hamuna sian napason itu hatta sia kami na dua-dua muna saluhutna martangia kami tu debata asa anggiat rumah tangga muna hano tuzulan nyari rumah tangga sisa rumah tua nalaho si pahituton nami saluhutna aka natoras muna anggiat mabarhiteinon gabe peleam mainon pasahatap muna tujaro ni debata mangido pasu-pasu dina mga luga muna di parumah tangga muna hano tujulan nyari kami anak dohot parumen nami uhut pala pasahaton ima siluani anak nami dohot parumen nami bedamang magodang na arang-arang dari damang magodang na maju dua laka